Сэмэн Бэргэн Самаан сайын сандааран турдаҕына, унаар күн охторон эрдэҕинэ, быыкаа үрэх төрдүгэр былаах күөх сэбэртэринэн быһыт быһа сылдьар оҕонньорго оҕолор сырсан кэлэннэр «Оҥхоо» диэн олуйдулар, «Ыллаа» диэн унньаҕалаатылар. Онуоха оҕонньор отуутугар тахсан уотун иннигэр лэкээ уурунна, уҥа атаҕынан оллоон кэбистэ, хоппо ытыһынан кулгаах баттанна, кэрдиис харбарытаны саботан кэпсээн кэрийэн киирдэ. Көмүс күөмэйин төҥкөтөн күөрэтэн дьиэрэтэн барда. Былыргы дьыл мындаатын быдан нөҥүө өттүгэр аныгы үйэ аҕаһын адьас анараа сиксигэр туруу баран дойду туналыйар туоһахтатыгар 88 хайа алтыһар арааһыгар 99 үрэх Сордоһор тыймытыгар бухатыыр үөскүөх буойун олохсуйуох устата-туората көстүбэт уу толооно олоҕурбута эбитэ үһү. Оҕон-тоҕон хара тыа аймыылааҕа эбитэ үһү, күөх тыа күрүөлээҕэ эбитэ үһү, күрүрээбэт көтөрдөөҕө эбитэ үһү, быстыбат быйаҥнааҕа эбитэ үһү. Ол улуу эбэ уол киинигэр ураһа дьиэлэнэн Эриэн Тойон оҕонньор диэн Эбириэлдьин хотун эмээхсин диэн оҕонньордоох эмээхсин ыал буолан ыыр үктээн буруо таһааран олорбуттар эбит. Хара тыаттан хардаҥ эһэлээн Булуҥ сиртэн буур тайахтаан, бултаан-алтаан, булан-талан, бастар бараммат, баайдаммыттар, тохтор бараммат тотоммуттар.